Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour à tous. Alors, on va continuer toujours dans la nouvelle d'anticipation. Et on va voir un sujet de composition qui peut vous permettre de faire un sujet facilement. Bien sûr, أنا راح نوري لكم كامل les astuces كيفاش راح تجيبوا إن شاء الله علامة هايلة. avant ça حضرنا حنايا درنا دي ريفيزيون en arabe en français. درنا كامل les questions qui pourront être posées dans un examen. alors كلش كاين. تحبوا نخليهم لكم في لي ليان، اذا كان عندي الوقت نخليهم لكم ان شاء الله. بون راح نشوفوا حنايا في هذا السوجي. bien sûr كي عطيك لو سوجي هذا ما راحش تصدم طول، bien sûr راح بالعقل tu vas survoler le contenu. راح تشوف le type تاعو، راهم les caractéristiques qui montrent qu'il s'agit d'une nouvelle d'anticipation. bien sûr تعرفوا la nouvelle d'anticipation هي نص يحكي حاجه في المستقبل، مازال ما صراتش، يوريو التطور، كشغل الانسان او عايش في هذاك الزمن في 2030 ولا راح يوريونا كشغل درجة عالية من التطور، un progrès technique qui dépasse l'année ولا la période اللي رانا عايشين فيها. خلاص شفنا، لازم bien sûr راح تدوروا على لو تيتر تاعكم هكا، تحسبوا لي باراغراف 1 2 3 4 5. chaque alinéa précède un paragraphe. On va راح نديروا les numéros 1 2 3 4 5. هذه لازم باش تنظموا رواحكم، باش كيقول لكم سورتو نتوما راح نديروا لو كونت روندو، الوغ لازم تحطوا لي باراغراف. وثاني يقدر يدومونديو لكم باغ اكزومبل، يقول لكم دون لو 3e باراغراف ريليفي، ديريكتومون راح تلقاو هذا لو باراغراف. bien sûr راح تشوفوا la source تاعكم مهمه بزاف. il faut pas rater le titre. اذا كان عندكم لو شابو ما تراطيوهش، هنا ما عندناش باسكو لو شابو يكون مكتوب وحده وما يتحسبش ان باراغراف. راح تشوفوا لوتور تاعكم هو اللي يجي من الاول، سي لوي كي انترودوي لا سورس تاعكم، هو الاول اللي يجي فيه لو نون اي لو برينون، راح يبدا بالماجيسكول. ايزاك اسيموف كيما كل واحد عنده لو نون اي لو برينون. ساعات برك وين نلقاو كيما فولتير بالزاك، هذو كيسمى كا بارتيكولير، عندهم اسم واحد، هما يحبوا شغل هما يقولك حنا رانا معروفين ايتو. alors ce qu'on s'amusait nouvelle revue pédagogique numéro 2 nombre. donc هذه la source تاعنا، هذا la revue duquel on a ou dans laquelle on a publié هذه la nouvelle. وهذه l'année ou le mois de l'année et le mois de la publication. عرفناها. دوكا كيفاش نعرفوا شنو لو تيب تاعها. لو تيب تاعها هذا هو راح نشوفوا كيفاش داير. هنا راح نقراو نشوفوا la leçon d'arithmétique aujourd'hui concerne l'addition. veuillez insérer votre devoir d'hier. bon راح نشوفوا قبل لو تيتر تاعنا هو الاول. شوفوا هنا لا دات تاعنا 2155، هذيك شغل. شوفوا هنايا لا بوبليكاسيون تاعو 1979 1979. كيفاش هذا صافي؟ هذه لا نوفيل d'anticipation. نزيدو نشوفو quelques passages qui montrent que شوفوا لو ماتر ميكانيك يبين بلي هذا ما كانش ما اكزيستيش هنايا. من بعد راح نزيدو باش نزيدو نفهمو اكثر، راح نروحو نشوفو لو في raconté dans ce récit réel imaginaire futuriste. déjà هنا راني نقدر نفهم بلي il s'agit d'un récit futuriste. هنا باش تعرفوا لو تيب. هنا humain non humain، انساني مش انساني. هنا ثاني حاجه شغل توسوسني بلي هذه حاجه تاع فيتور. دوكا لو تام تاعنا واش هو الموضوع نتاعنا راه باين ليكول. هذا عطاني انديس ونزيد نحوس كلمات تعاود ليكول. خلاص هاني عرفت بلي لو تام تاعي هو ليكول.
Alors, dans cette partie, كيما عرفنا شفنا les éléments périphériques de ce texte. راح نشوفوا في la partie هذه 1 راح نديروا la lecture du texte وهكذا باش الجماعة اللي ما تعرفش تقرا نخلي لهم لو تكست مع الاخر يقراوه ومن بعد يجيو يسمعوه باش comme ça leur permet de progresser يعني un peu dans la lecture باش هكذا يحسنوا شويه القدرات تاعهم في القراءة ومن بعد في الدوزيام بارتي اللي راح نديروها dans une autre vidéo راح نديرو le compte rendu objectif d'un texte. بون راح تبعونا راح نبداو ان شاء الله لا ليكتور تاعنا. بون راح دائما ديروا صبعكم هكا ديروا يدكم هكا باش ما تخلفوش الاسطر. L'école en 2155. Margie avait toujours détesté l'école, mais maintenant elle la détestait plus encore. Le maître mécanique lui avait fait subir test sur test en géographie et elle s'en était tirée de plus en plus mal. Finalement, sa mère avait secoué tristement la tête et fait venir l'inspecteur régional. L'inspecteur est un petit homme rond à la figure rougeaude, était venu avec une boîte pleine d'ustensiles, d'appareils, de mesures et de fils métalliques. Il avait fait un sourire à l'enfant et lui avait donné une pomme. Puis, il avait mis le maître en pièces détachées. Il lui avait mis, puis il avait mis le maître en pièces détachées. Margie avait espéré qu'il ne saurait pas le remonter, mais son espoir avait été déçu. Au bout d'une heure environ, le maître était là de nouveau, gros, vilain, noir, avec un grand écran sur lequel les leçons apparaissaient et les questions étaient posées. Et ce n'était pas le pire. Ce qu'elle maudissait le plus, c'était la fente où elle devait introduire ses devoirs du soir et ses compositions. Elle devait les écrire en un code perforé qu'on lui avait fait apprendre quand elle avait 6 ans. Et le maître calculait le point en moins de rien. Son travail terminé, l'inspecteur avait souri et caressé la tête de Margie. Puis il avait dit à sa mère, « Ce n'est pas sa faute. À cette petite, Monsieur John, je crois que le secteur géographie était réglé sur une vitesse un peu trop rapide. Ce sont des choses qui arrivent. Je les ralentis pour qu'ils correspondent au niveau moyen d'un enfant de 10 ans. En fait, le diagramme général du travail de votre fille est tout fait satisfaisant. » Et il avait tapoté de nouveau à la tête de Margie. Margie était donc rentrée dans la salle de classe. Celle-ci était voisine de la chambre à coucher. Le maître mécanique avait été mis en marche et l'attendait. On le branchait toujours à la même heure. Chaque jour, sauf le samedi et le dimanche, car la mère de Margie disait que les filles apprenaient mieux si les leçons avaient lieu à des heures régulières. L'écran était allumé et proclamé. La leçon d'arithmétique, bon pardon parce que là c'est difficile de lire parce qu'il y a l'appareil qui... Donc, la leçon d'arithmétique d'aujourd'hui concerne l'addition des fractions. Veuillez insérer votre devoir d'hier soir dans la fente qui convient. Isaac Asimov. Alors ça, c'est la lecture de ce texte. On passe maintenant pour répondre à nos questions. Alors, on va lire la première question. Bon, avant de lire les questions, bien sûr, vous allez lire toutes les questions. بعد راح نديرو لي سهله راح نديرو لها هكذا اللي تحكم الوقت ديروا لها اكس وخليوها هي الاخرى. Alors vous commencez toujours par les questions les plus faciles puis vous passez aux questions plus difficiles.
Donc, le fait raconté dans ce récit, les faits racontés dans ce récit, réel يعني حقيقية, imaginaire خيالية, futuriste يعني مستقبلية, où se passe dans le futur. Bien sûr, حنا واش رانا شفنا, alors c'est futuriste. Énumérer les personnages de l'histoire, puis classer-les dans le tableau. les personnages جبدناهم هما الشخصيات اللي متشارك في هذا النص. مارجي, شوفوا هما الشخصيات كيفاش تلقاوهم يبداو بماجيسكول. عندنا هذا مستر جون, هذا دونك عندنا l'inspecteur. دونك سوا نحطوا لو ميتيي, لي بيرسوناج كيفاش يجيو selon le métier, selon le nom, selon le lien familial. شوفوا هذه مارجي بدات ماجيسكول, la mère تاعها lien familial, l'inspecteur le métier تاعو, monsieur John ثاني c'est un nom. alors هذا هو c'est le هامراهم مارجي sa mère, هذو ce sont des personnages humains. non humain هو le maître mécanique, يعني الأستاذ الميكانيكي. bon رايحين نشوفوا هكا la question الأخرى. décrivez le maître de Margie, يعني le maître de Margie هذا كيفاش وصفناه. la description هي هضرنا عليها كيفاش تجبدوا soit les adjectifs qualificatifs, complément du nom, ولا la relative ولا comparaison. هذو 4 راني خدمتهم وراهم ليك روحوا البلاي ليست دوزيام اس تلقاوهم اهم درس اللي لازم تعرفوه. دونك نحوسوا كيفاش راح نديروا باش نلقاو الجواب تاعنا. ماتر دو مارشي نحوسوا عليه وين راه الماتر دو مارشي. نحوسوا بون لا ماتر ميكانيك مازال ما وصفناش ما هضرنا والو. l'inspecteur puis Margie avait espéré que le maître était là de nouveau, gros, vilain, noir, avec un grand écran sur lequel les leçons apparaissaient et les questions sont posées. Donc, adjectif, gros, vilain, noir, avec un grand, c'est un complément du nom. Donc, je les termes qui caractérisent le maître mécanique. لازم تلقاو هذا ومن بعد تحوسوا ميم الا لقيتو بزاف دوروا عليهم كامل وشوفوا وين نديروا لا ديسكريبسيون, وين نلقاو هذوك اللي قلت لكم عليهم ادجيكتيف, كومبليمون دو نون, ريلاتيف ولا كومباريزون. هذيك هي لا كاركتيريزاسيون يعني الوصف. دونك مارجي ايميتيل سون ماتر, يعني تحب لو ماتر تاعها. راح نشوفوا بون احنا السؤال سوا راح نلقاو الجواب تاعو ديريكت, راح نلقاو كيما هذا ايمي. بون سطروا هنايا ايمي تيل سون ماتر. راح نحوسوا على لو ماتر هذا وعلى لي سنتيمون, لي فيرب دو سنتيمون. انا قريناهم راني حطيت لكم لا لوسون عليها. لي فيرب دو سنتيمون راح نشوفوا اسكو تحبوا ولا ما تحبوش. دونك Margie avait espéré. Bon, إذا لقينا directement يقولوا لنا Margie n'aime pas ولا Margie aime, صافي هنا السؤال هذا يشبه الجواب. هنا يعني السؤال راه سهل, إذا ما لقيناش يعني السؤال راه لك شوية واعر ويسحق بلوس ديفور. الوغ هنا ما لقيناش ما كاش تاع فيرب يعني ايمي ولا, راح نلقاو جملة تشبه لها une phrase qui exprime la même chose. الوغ هنا على حساب هذا الاخر ما تحبوش. مارجي avait espéré qu'il ne saurait pas le remonter. avait espéré يعني تمنات باش ما يقدرش يعاود يمونتيه. mais son espoir avait été déçu. هذه لا فراس كامل تبين باللي ما تحبوش. كاينه واحده اخرى ce qu'elle maudisait le plus, يعني ديجا راهي تكره حوايج من قبل. ها ايمي لقينا لو سينونيم برك. ها وراه شوفوا لقينا ديسو بينتنا بلي ما تحبوش, وموديسي يعني ثاني ما تحبوش. سو كال موديسي لو بلوس يعني وش هو الحاجه اللي ما تحبهاش اكثر. سيتي لا فونت او ال ديفي انترودوير سي ديفوار دو سوار, يعني هذه الحاجه الثانيه اللي تكرهها ثاني في هذاك لو روبو. الوغ ما تحبوش. بون راح نشوفوا السؤال الاخر. عندنا elle devait les écrire en un code perforé. هذه ليكسبرسيون كود graphique ولا كود ايكونيك ولا كود troué.
يعني لو كود تخوي. راح تكملوا تقراو حتى تفهموها. قراو حتى 10 مرات تقدروا تفهموها، بصح في التكست ماشي هنايا. Relevez deux dates contenues dans le texte et dites à quoi elles renvoient. عندنا deux dates. La date الأولى dans le titre وعندنا la date deuxième dans la source. Donc عندنا هنايا 2155 قالك هنايا قالك خرج لي دات وقلنا à qui dites à quoi elle renvoie، يعني à quel événement renvoie-t-il. راح نشوفوا le premier événement هنا c'est l'histoire de Margie. C'est l'histoire de futur de Margie. C'est l'histoire de Margie dans le futur. وهذه c'est la publication. C'est la date de la publication de l'histoire. Alors هذه هي. راح نشوفوا 6 7 à qui ou à quoi. On voit les termes soulignés dans le texte. Bien sûr راح نشوفوهم في التكست. ما تقدروش تشوفوا غير هنايا باسكو ما كومش راح تفهموا، لازم تروحوا لو تكست. راح تشوفوا هنا. شوفوا دونك ها هي الاولى il. هنا لازم نحوس حاجه ماسكولين، ان نوم ماسكولين ولا ان سوجي ماسكولين او سينغولي. راح دائما كي نبداو نحوسوا على حاجه لازم نبداو هنا، ما نقراوش في النص ماكش حتفهم والو. لازم هذه قاعده، اذا حبيت تدي علامتك كامله ولازم تديها باسكو النص ضيع نص منها يروح لك كلش. لازم تروح هنا، اذا ما لقيتش هنا زيد تعاود هنا، اذا ما لقيتش هنا يقدر دي فوا يقدر يجي منا. الو دائما تعاود تقرا من الجمله من نقطه للنقطه. خلاص اذا ما لقيتش منها وبعد نشوف لانسبكتور. هذا لانسبكتور يخي ماسكولين ماسكولين سينغولي. يقدر يعوض لنا ايل ولا ما يقدر بصح لازم نجربو. لانسبكتور ان بوتي توم. ها هي حتى عندنا هاد الساعه غير لانسبكتور. il avait fait un sourire. نعوضوه بإيل نقولوا l'inspecteur avait fait un sourire à l'enfant. اسكو هو صح؟ هو اللي دار لو سورير. دوكا نروحوا للاخر، نروحوا سا هذا سي ان برونون بوسيسيف يعني نتاعو سا فوت. سو ني با سا فوت. رايحين نحيو هذه سا، رايحين نطرحوا السؤال نقولوا لا فوت دو كي. لا فوت دو كي. رايحين نشوفوا سا فوت. لا فوت دو كي. عندنا شوفوا هنا عندنا لا مير وعندنا مارجي. دونك نشوفوا نجربوا نتعامل. سو ني با سا فوت ا سيت بوتيت. son travail. نبداو قلت لكم كيما هنايا. son travail terminé, l'inspecteur avait souri et caressé la tête de Margie, puis il avait dit à sa mère. هضر قالها ليماه. ce n'est pas sa faute، يعني ce n'est pas la faute de qui. هضر مع يمات مارجي وقالها ce n'est pas la faute de Margie، يعني ماهيش الخطأ تاع مارجي. راح نشوفوا هذه سيلسي يعني هذه الأخيرة، هذه تولي على اللي قبلها، ماشي شرط اللي قبلها. كان نقولوا سيت ديرنيير لازم هذيك اللي قبلها، مي سيلسي المهم حاجة من وراها. دونك سيلسي يعني هذه صافي. Margie était donc rentrée dans la salle de classe. Bon, celle-ci هذه était voisine de la chambre. هذه la salle de classe. Est-ce que la salle de classe هذه تعوض لنا celle-ci؟ لو كان ما جاتش نون فيمينا نقولوا celui-ci، نقولوا celle-là. المهم هذه هي celle-ci، ماشي نقولوا celle-là، نقولوا ceci. المهم هذه celle-ci يعني la salle de classe. نعوضوها طراش نشوفوا la salle de classe était voisine de la chambre à coucher. صحيحة. alors هذه هي هاوليك il Margie celle-ci. شوفوا la question 8. La question 8. Comment Margie était-elle Margie écrit-elle ses devoirs؟ كيفاش تكتب لي devoirs تاعها؟ راح نسطروا على devoir.
écrit-elle. ورايحين نحوسوا واش من باراغراف رايحين نقدروا نلقاو فيه لي دوفوار ولا لي لوسون ولا هكا. رايحين نشوفوا mais on marche il attendu on le branchait toujours chaque jour. Mère Magie disait apprenez mieux si les leçons avaient donc كيفاش دير هادو اللي راهم يهضروا على لي دوفوار. Margie était donc entrée dans la salle de classe, c'était voisine à la chambre. Le maître mécanique avait on le branché. ها وهنا شوفوا كيفاش راهي دير لي لوسون تاعها راهي ليك دير هنايا في هذه لا شومبر. هذا لو باراغراف كامل يشرح كيفاش دير لي دوفوار تاعها. هاي راهي dans la salle de classe chaque jour à la même heure sauf le samedi et le dimanche. Elle le branche et elle fait ses devoirs. قال لك هنايا pardon à qui les remet-elle لمن تحطهم وين تحطهم باش يصحوهم لها. رايحين نحوسوا بون هنا remet يعني تحط. إذا لقينا لو ميم فيرب alors la question سهلة. ما لقيناش لو ميم فيرب alors شوية واعرة. رايحين نكملوا لهنا باسكو خلصنا هنايا. l'écran était allumé et proclamé la leçon d'arithmétique d'aujourd'hui qui concerne l'addition des fractions. Veuillez insérer vos devoirs يعني remettre. يعني هو قال لها بلي لازم تحطي لي devoirs تاعك d'hier soir dans la fente qui convient. يعني تحطها في الثقب الملائم. هاي راهي elle les remet ولا elle remet ses devoirs dans la fente qui convient. يعني تحط في تاع لا جيوغرافي ولا تاع المات ولا تاع على حسب الماده اللي كاينه. دونك هنايا قال لكم دوني ان تيتر ان اوتر تيتر او تكست. راح نحطو n'importe quel titre. راح نلقاو باغ اكزومبل بون هنايا عندنا 9 مازالنا في 9. Où se trouve la salle de classe de Margie? Dans son quartier, dans une autre ville ou là dans sa maison? Bien sûr dans sa maison. هذه باينه. ومن بعد هنايا عندنا لو تيتر تاعها هو. راحين بيان سور شوفوا لو تيتر لازم يكون عنده relation avec le type et le thème. هنا لو تام عرفناه بلي سي اون ايكول سي ان انسينيومون انسينيون خلاص عرفنا لو دومين. دركا نعرفوا لو تيب بلي سي اون نوفيل فيتوريست. راحين لازم نبينوا بلي il s'agit de futur. alors soit راح نديروا une date ولا راحين نديروا futur ولا anticipation ولا projeter ولا anticiper ولا par exemple prédire prévenir. Donc prévenir l'enseignement de 2155. Par exemple pronostiquer un enseignement en 2155. انا ما حبيتش كي عشيتو دي زيلاف نخاف راني بون حندير لكم لي فيرب دو فيتور مي نخاف انا كاين كلكو زيلاف ما يفهموش هذا الاسلوب هذا. راح نديروا لي فيتور enseignants les futurs enseignants l'enseignement intelligent l'instituteur en 2155 يعني المعلم في 2155. حنا كملنا la première étape. Attendez-nous dans une deuxième.